Teˇ chi teˇ shiˉ gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha teˇ hk'awꞈ ma lonˉ g'aw sheh ponˬ laˇ ve, tuꞈ hkui ha kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ i chehˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ k'a muiˬ teˇ geh chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ chehˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo jiˇ gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ, maˇ kuiˬ daꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. K'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ la tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ a hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ lawn bon teˇ pfuhˍ ကြီးမြတ်လှသော k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ le. Kuˬ dawˬ hpeuꞈ zuhˆ lo kaꞈ laˇ kaꞈ baˬ, suh lo shaˉ awˬ hpeuꞈ leh yaˇ, yaꞈ suhˍ teˇ taiˍ kaoˇ kiˬ mawˇ co taˍ, teˇ hk'oˆ leh teˇ te tiˉ nyi chehˇ. Htaꞈ yaꞈ shu hkiˇ chi geh te leh, chi beuꞈ chi g'aˇ leh teˇ chi suhˍ, liꞈ hpiˇ liꞈ nyi liꞈ ve hpiˇ suhˍ kaꞈ, suhˍ jaˇ liꞈ ve lo shaˉ taˍ. Oˇ g'aˇ ve nyi kuˬ dawˬ a chi beuꞈ, ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို. Oˇ g'aˇ ve nyi ဘုရားရှင်မြတ်ကို ချီးမွမ်းပါ၊ ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို. Kuˬ dawˬ hpeuꞈ yaˇ lawˬ kaꞈ taˍ k'o, chi tawˇ jaˇ a teˇ k'o suhˍ kaꞈ, taiˍ dawˬ ve hkiˇ daꞈ piˇ suhˍ kaꞈ, tuiˬ leh suhˍ g'a hpiˇ lo taˍ. Kuˬ zeˬ daꞈ lo tawˇ baˬ hpiˇ suhˍ, bon teˇ kuˬ leh cawˬ la dawˇ hkaˇ, yawˇ shu jiˇ nuˇ leh chaꞈ dawˇ seˍ leh, chiˇ mvuh jaˇ Haˍleˍluˍyaˍ. Oˇ g'aˇ ve nyi kuˬ dawˬ a chi beuꞈ, ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို. Oˇ g'aˇ ve nyi ဘုရားရှင်မြတ်ကို ချီးမွမ်းပါ၊ ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို. Oˇ g'aˇ ve nyi kuˬ dawˬ a chi beuꞈ, ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို. Oˇ g'aˇ ve nyi ဘုရားရှင်မြတ်ကို ချီးမွမ်းပါ၊ ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို. ကြီးမြတ်လှသည်အကြောင်းကို. teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh pehꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw hpawˇ lo k'awꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ geh a hk'e le piˇ laˇ ve pon k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh teˇ geh chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Daꞈ ve htaꞈ te htaˇ heˆ, daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˇ loˍ taˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw, haiˬ ve htaꞈ g'a tuˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hk'aˬ lo le. Chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ feu, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ maˇ peˬ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ pa maˇ peˇ k'ai. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, piˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a yuˬ ha maˇ cawˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pon yoˬ. Co jaˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te g'a htawˇ, daꞈ ve htaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ cawˬ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw, haiˬ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ taˍ. Chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ feu, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ maˇ peˬ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ pa maˇ peˇ k'ai. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, piˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a yuˬ ha maˇ cawˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pon yoˬ. Co jaˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, piˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a yuˬ ha maˇ cawˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pon yoˬ. Co jaˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ ကျွန်ုပ်ရဲ့အနား k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a gaˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ k'oˆ teˇ yanˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh chi g'uˬ leh teˇ geh juˇ laˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ kaꞈ yawˇ maˇ nyi le, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve le G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ geh k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi taw teˇ taw bon lonˉ k'oˍ peuˬ ve a siˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. ကျွန်ုပ်ရဲ့နား၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင်၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့အမူအရာတွေအားလုံးကို ထာဝစဉ်သူဖြေရှင်းပေးသူ၊ ပြည့်စုံခြင်းမပြည့်စုံခြင်းတွေပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူ၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တစ်ဖက်သတ်ချစ်။ ကျွန်ုပ်ရဲ့နား၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင်၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ngaˬ hui a loˍ k'o, htaꞈ suh tuˬ ဖြေရှင်းပေးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တစ်ဖက်သက်ခြင်း အရာအားလုံးထက် လိုက်ပျောက်ကွယ်ကားတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကာပေးပါသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်လေး ပေးပါသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့နား ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသောဘုရားရှင် ကျွန်ုပ်ရဲ့အမူအရာတွေအားလုံးကို ထာဝစဉ်သူ ဖြေရှင်းပေးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တစ်ဖက်သက်ခြင်း အရာအားလုံးထက် လိုက်ပျောက်ကွယ်ကားတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကာပေးပါသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်လေး ပေးပါသူ အရာအားလုံးထက် လိုက်ပျောက်ကွယ်ကားတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကာပေးပါသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်လေး ပေးပါသူ Ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve စီမွန်းထူ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ ba la mvuhˇ lo hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ juˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ e yanˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ lawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai lawˬ. Venˇbaˆ ve ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'ai ve yaˇ nehˬ. Liꞈ hpu tawˇ g'aw ve KLBA ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ la htaꞈ pa taw, ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ puiˉ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ awˬ kaꞈ naˉ 13. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˍ hkawꞈ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tehˉ teˇ. Shiˍ tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tehˉ hkawꞈ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ shaˉ piˇ leh haꞈ ve chaw lo k'ai shehˆ k'ai tuˬ yoˬ. ရွှေကျမ်း ခန်းကြီး 1 တိတိုင်အောင် သစ္စာစောင့်သော သိုးဖြစ်လျက် အသက်တော်အဖို့ကို ငါပေးမည်။ ဗျာဒိတ်ကျမ်း အခန်းကြီး 2 အခန်းငယ် 11 အပိုဒ် 1။ Shiˍ tawˇ hkawˇ 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tehˉ teˇ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve miˇ bon saˍ oˇ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu 101 tawˬ g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'aˇ mvuh liꞈ awˬ jaˇ hpu lo cawˬ ve k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 418 awˬ lawn lonˉ Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laˬ daꞈ tuˬ te ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui daꞈ hpaˇ veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh jeˬ hpfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai, nawˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui ngaˬ hui tanˇ tuˬ shawˍ hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˍ chehˇ htaˇ a maˇ miˬ shiˍ moˍ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bvuhꞈ taˉ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ bon G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ te leh, yaꞈ puiˉ g'a bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'a gaˬ teˇ tawˇ pon teˇ tawˇ nawˬ g'uˇ shehˍ nyi a shaˉ laˇ ve pon, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ nawˬ meh awˬ suhˍ lo jiˇ la taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ tawˇ kaꞈ, awˬ to k'awˇ leh laˬ ve maˇ heˆ leh, hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, nawˬ ve meh awˬ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˬ laˇ chehˇ, g'a taˇ g'a loꞈ k'ai taˍ peuˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Suh ve hk'a shuˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ ceh taˇ leh nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ leh, yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma leh, teꞈ ve co ha teˇ maˬ htawˇ kaꞈ taˇ tuˬ geh teˇ geh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ hkui a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maꞈ sehˉ yehˬ k'awꞈ sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, teˇ pawˆ htaˇ laˇ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi awˬ meuꞈ jaˇ leh hehˆ poˆ hk'aw k'ai leh awˬ ca nyi jaˇ ve ceˇ hk'e te leh, paˍ ta k'oˆ ve ehˉ chi nehˇ ve teˇ hkeh mawˬ ve ceˇ hk'e te leh, paˍ ta ehˉ oˇ ve yawˇ yuˬ g'a leh hk'e te leh, yawˇ maˇ caˇ sheˍ htaˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ nyi ma hk'aw hk'e dawˇ ve ceˇ. Paˍ ta ehˉ chi chi iˉ nehˇ leh ngaˬ caˇ kaꞈ maˇ caˇ bvuhꞈ taˍ k'oˆ ve ceˇ hk'e te leh, yawˇ oˇ hk'e dawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ g'uˇ suhˍ awˬ hkuiˉ zuhˬ lonˉ teˇ hkeh laˬ hpaˍ k'ai ve yawˇ k'awꞈ g'a mawˬ ve ceˇ hk'e te, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi ceˇ k'o, hkuiˉ zuhˬ lonˉ chi ve aꞈ, maˇ heˆ, paˍ ta ehˉ chi ve aꞈ ngaˬ caˇ ve aꞈ kehˉ, hkuiˉ zuhˬ lonˉ chi ve aꞈ ngaˬ caˇ k'o ngaˬ g'a caˇ bvuhꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e dawˇ ceˇ hk'e te leh yawˇ, oˇ hk'e te oˇ hk'e dawˇ leh yawˇ chi paˍ ta yehˬ ehˉ yawˇ hpehꞈ tawˆ ve ceˇ, paˍ ta yehˬ ehˉ hpehꞈ tawˆ piˇ leh yawˇ chi hkuiˉ zuhˬ lonˉ aꞈ g'aꞈ yuˬ e te leh, ca cheꞈ caˇ e te leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve ceˇ hk'e te leh, teˇ taw hk'e gaˬ leh hkuiˉ zuhˬ lonˉ aꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ ceˇ hk'e te leh, lawˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve laˇ lonˉ chi paˍ ta ehˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve hk'aw, hkuiˉ zuhˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ leh, yawˇ oˇ kaꞈ ceh g'aꞈ meuꞈ ceh aˉ taˍ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve shaˉ maˇ maˍ kaˍ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha shehˍ ponˬ laˇ ve laˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve haˍ ve hk'aw, G'uiˬsha shehˍ yuˬ laˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ shiˍ ngaˬ paˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ cawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh a shaꞈ g'a te ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ leh iˉ kaˆ shaˉ moˍ tiꞈ hk'e yoˬ. Teˇ hkui teˇ meh k'ai tuˬ yoˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ, sho k'ai tuˬ yoˬ, bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. luˬ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha shehˍ ponˬ laˇ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve haˍ ve hk'aw, G'uiˬsha shehˍ yuˬ laˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ cawˬ ngaˬ te g'a leh a shaꞈ g'a te ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ leh iˉ kaˆ shaˉ moˍ tiꞈ hk'e yoˬ. Teˇ hkui teˇ meh k'ai tuˬ yoˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ, sho k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ cawˬ ngaˬ te g'a leh a shaꞈ g'a te ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ leh iˉ kaˆ shaˉ moˍ tiꞈ hk'e yoˬ. Teˇ hkui teˇ meh k'ai tuˬ yoˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ, sho k'ai tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Lawˇ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ g'aw shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 15 te leh 21 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 15 te leh 21. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˆ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ, k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o leh, awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ shiˉ lehˬ, 2025 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ le, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ bon lawˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ peuˬ leh, 2026 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh k'ai cawˇ le k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn ehˉ a ciˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e te chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te-a k'o kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ cheˆ leh te g'a ve, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ g'a ve, yawˇ dawˇ cheˆ-a ve hk'e te hk'a dehꞈ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ haiˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh maˇ haiˬ. Tawˇ yaw shaˉ yaw ve laˇ, maˇ haiˬ le. Daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˇ yaw ve. Hk'e k'o, yawˇ geh lo nuˇ nehˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nuˇ nehˬ ve geh teˇ geh chi yawˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve kaꞈ cawˬ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ g'a ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ g'a ve hk'a shuˍ, nyi ma kaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve yoˬ. Nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ maˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, tuˬ yehˇ bawˇ caoˬ ve k'oˆ ve le, tuˬ yehˇ bawˇ caoˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh lo maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ heuˉ loˍ deˇ loˍ a ve, chi hk'e le heuˉ loˍ deˇ loˍ dawˆ loˍ ve, chi hk'e le ve chaw hk'a lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ, chaw haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te a k'o kaꞈ dawˇ nyi leh te puiˉ ve, ngaˬ chi ve te a k'o hk'a lehˬ, ngaˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la laˇ, maˇ heˆ leh shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la laˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ a lawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ, maˍ yiˍ cawˬ, le ngaˬ hui hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ leh g'a ve le maˍ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, G'uiˬsha geh lo la taˍ ve, le shu lo shu aꞈ maˇ shuˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ laˇ, maˇ te cawˇ laˇ, le chi ve teˇ ceuˬ te a k'o ngaˬ hui awˬ pon daꞈ aw laˇ maˇ daꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o a htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ geh lo laˬ ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'a leh cuˇ yiˍ k'oˆ leh piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, chaw yaˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ chi a kaˆ a taˆ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'a leh a kaˆ a taˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh lo g'a taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ leh leh, aˉ pui hk'aˬ hk'a shuˍ shuˍ le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ le 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teꞈ k'ai ve tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e le a shaꞈ taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ ve nyi ma, nyi ma zuhˬ ve le shu htaꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh yehˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ tiˉ k'oˆ peuˬ a-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ pon lawˬ k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2026 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hk'e k'o laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ponˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui chi awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le yehˇ baˬ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a le, doˆ a leh doˆ htiˆ taˍ maˇ g'a. Peuˬ aˉ ve 2025 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi htaꞈ maˇ peuˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ chi awˬ hk'a leh hpu guˉ piˇ hk'aw doˆ haꞈ shaˉ taˍ k'oˆ leh le, haꞈ shaˉ maˇ g'a. Awˬ yanˇ chi yawˇ hk'a yawˇ peuˬ e chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˍ baˬ cawˬ eˇ g'uˇ g'aˇ liˇ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham chi awˬ hk'a leh yawˇ k'oˆ ve, chi a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'a leh ပျမ်းမျှ a shaꞈ chi 70 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ ve chi awˬ hk'a leh le 20 hk'awꞈ maw ve ceˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ ve chi 20 hk'awꞈ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ chi 10 hk'awꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ caˇ ve iˉ kaˆ hehˉ ve aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh 5 hk'awꞈ ceˇ. Hk'e k'o k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ g'a te ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ ceh cawˬ le k'oˆ k'o, 35 hk'awꞈ hk'e ceh cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ yanˇ chi awˬ hk'a leh 70 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ mawˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui kanˉ g'a te leh g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ chi chi maw maw maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh le, shaˍ tiꞈ te leh awˬ hpfuhˇ htaꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chaw 15 miˬ niꞈ ve yaꞈ piˇ k'oˆ leh, hk'e te a hk'e le yehˇ baˬ ve chi, a hk'e le yehˇ baˬ piˇ a ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ le ca maˇ mawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, 90 pawˆ biˇ ve, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi 70 hk'awꞈ ceh yoˬ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ leuˉ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ k'o 80 hk'awꞈ ceh yoˬ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ taˇ cawˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui heuꞈ ve awˬ yanˇ k'a cawˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ sha ve awˬ yanˇ k'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve chaw teˇ hkeh tiˉ ve htaꞈ pa taw leh g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpuˇ hk'a cawˬ cawehˬ te leh yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. C.S. Lewis k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te yaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ce. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ mehˉ k'ai ve teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon leh G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui dawˇ law leh te yaˇ ve, ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te yaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ aˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'a ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ taˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh ve, chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te yaˇ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'a gaˬ kaꞈ le cawˬ ve law. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ ca ve teˇ hpaˍ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ cawˬ paˇ awˬ ceh ngaˬ hui cawˬ aˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ caˆ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ caˆ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ le awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ca puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ pon taˇ leuˉ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ-e leh le G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ pon taˇ leuˉ le. Awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ k'oˆ leh le ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ shuˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ, awˬ taw ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve nyi. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ meh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve a hpyeˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'o g'aw k'o g'aw ve yoˬ. G'aw shiˍ-a ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ shiˍ-a ve yoˬ. G'aw-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ maˇ te-a laˇ ve k'o le, Liꞈ hpu ceh g'aw leh Liꞈ hpu ceh shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve lawˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ le. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ peˬ pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Hpaˍriˍsehˇ hui le, janˇ taˆ poˆ koˍ hui le, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hui, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh shiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e teˇ taw-a k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ-a ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'a leh shiˍ ceh shiˍ ve naˉ, leh teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'a leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu g'aw ve g'aw ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ, haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon chi kaꞈ a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ co-e Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw ve, g'aw ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh g'aw puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a leh, Liꞈ hpu k'o hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ g'aw g'aw te leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ chi hk'e te dawˇ pawnˍ laˇ leh, oˇ hk'e te dawˇ pawnˍ laˇ leh k'oˆ leh le, k'oˆ chehˇ ve bon hkawˇ a kaꞈ laiˉ ceuˬ te leh maˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ law le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ k'awꞈ veuꞈ deh k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh k'ai tuˬ awˬ pon chi a yehˬ uiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw, g'aw ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ. Chi hk'e te htaˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ ce. Ngaˬ hui ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Awˬ maˬ teˇ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ shuˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ taˍ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te k'oˆ leh le ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le k'o k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bvuhˆ puiˉ ve yoˬ. Bvuhˆ a laˇ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai ve le. Maˇ nawˇ maˇ hteh te a laˇ gaˬ k'o, nyi, aˬ teˇ hkui te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ le yaꞈ taw tuˬ teˇ hpaˍ, hk'e ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, ပြဿနာ teˇ hpaˍ hk'aw leuˉ leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te heuˆ la ve, venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve, hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve chi htaꞈ pa taw leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˬ bvuhˆ suh chehˇ. Ngaˬ hui ve tzuhˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˬ bvuhˆ suh chehˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 31 leh 38 awˬ hk'aw lo le, Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Sawˉdonˍ leh Hkawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ-a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ chi, Lawˇtaˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi po piˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ peu piˇ ve, yawˇ g'a shiˍ tawˆ piˇ k'oˆ leh le. Hk'a te G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ hk'aw leh Lawˇtaˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ hui teˇ yehˬ k'a chi haˆ haˆ maˇ te chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yawˇ hui htaꞈ g'awˬ tawˆ sheˍ leh le, g'awˬ tawˆ sheˍ leh haˆ haˆ hpaw-e tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma k'o, hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ piˇ-a ve, hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve a pa taw leh aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ-a ve k'oˆ ve. Hk'e te leh k'awꞈ te sheˍ leh, k'awꞈ hpaw-e ve le yawˇ hui Zawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hpaw-e ve. Hk'e te hpaw-e leh oˇ ca chehˇ-a ve venˇ ehˉ le, venˇ ehˉ k'oˆ ve Zawˇraˆ k'oˆ ve venˇ ehˉ htaꞈ yawˇ hui oˇ ve venˇ ehˉ awˬ hk'aw lo ca chehˇ-a ve. Ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Lawˇtaˍ chi yawˇ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ, venˇ ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo le yawˇ maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ leh, co hk'aw pui hk'oˆ lo ca k'awꞈ hpaw chehˇ ve, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo ca hpaw chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ paˇ neˇ lo maˇ chehˇ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ Lawˇtaˍ leh yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ ca chehˇ ve a pa taw leh, awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve awˬ pa le a pehˉ meuˇ g'uiˬ tawˇ bvuhˆ-a leh, awˬ pa geh lo ca zuhꞈ-a k'oˆ ve le. Chi hk'e te ca loꞈ zuhꞈ htehˇ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ chi kaꞈ maˇ cawˬ ve a pa taw leh yawˇ hui a shu teˇ g'aˇ kaꞈ ca heuˆ la tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ leh Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e te jeˬ daꞈ ve. Hk'e a pa taw leh awˬ pa htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ tawˇ bvuhˆ piˇ-a ve yoˬ. Tawˇ bvuhˆ piˇ leh teˇ haˉ k'o awˬ viˉ ma loꞈ zuhꞈ ve, teˇ haˉ k'o hk'a leh awˬ nyi ma loꞈ zuhꞈ ve te leh, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le, yaˇ hu la leh yaˇ paw la ve k'oˆ ve, Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmawˇriˆ chaw k'oˆ ve chi awˬ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve a g'a mawˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ miˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ tawˇ bvuhˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Lawˇtaˍ chi le, awˬ yaˇ miˇ hui yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ chi maˇ shiˍ k'oˆ ve mehˍ le, maˇ nawˇ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ-a laˇ k'o maˇ nawˇ-oˬ, shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ maˇ nawˇ-oˬ. Hk'e k'o venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, kaˇ g'aꞈ k'o hk'e leh taˇ bvuhˆ k'oˆ ve le, bvuhˆ-a k'o hk'e leh kaˇ taˇ g'aꞈ k'oˆ ve. Kaˇ g'aꞈ-a tehꞈ dawˇ k'o taˇ dawˬ bvuhˆ le. Hk'e k'o dawˬ bvuhˆ-a tehꞈ dawˇ k'o kaˇ taˇ g'aꞈ k'oˆ ve chi hk'e te leh, bvuhˆ-a leh kaˇ g'aꞈ k'o hk'e leh awˬ le, ngaˬ hui maˇ taw teˇ shaˉ accident teˇ hpaˍ ca hpehꞈ puiˉ ve a pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e le k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ biˇ chehˇ piˇ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo biˇ-a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ le k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw k'ai-oˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ leh le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai-oˬ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ-a k'oˆ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ chehˇ-aw k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ biˇ zuhˆ chehˇ piˇ. Bon yehˬ awˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ bvuhˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, phone yuˬ laˬ leh phone awˬ hk'aw lo yeˆ mvuhˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, phone nyi chehˇ ve chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ le. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon hkawˇ na la ve teˇ yanˇ htaˇ, kehˬ liꞈ hkawˇ k'a leh le, liꞈ hkawˇ k'oˆ maˇ lawꞈ leh awˬ ha htawnˍ nyi-a k'oˆ k'o hpehꞈ-a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve htaˇ maˇ k'oˆ, te liꞈ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, phone htaꞈ ceh nyi leh liꞈ guiˇ chehˇ ve yoˬ law k'o leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ chehˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ha ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ piˇ k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn g'a mawˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'aw leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ ca taˆ hk'awꞈ e ve le. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ ca taˆ k'oˍ e ve, ca taˆ hk'awꞈ e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ca taˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui te ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ meuˆ leh k'aˬ hk'eˆ leh ceh dawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh pawehˇ te leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Hk'e te leh, oˇ teˇ pawˆ chi awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ti mi te ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le k'oˆ ce ve k'oˆ ve, k'oˆ ce leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo le g'a dawꞈ heuˆ e ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ g'a dawꞈ heuˆ e ve a pa taw leh suh ve k'oˆ ve. Hk'a htaꞈ pa taw leh oˇ teˇ pawˆ chi awˬ hk'aw leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˆ k'oˍ e maˇ g'a. Hk'e te leh, Awˉbehˆ k'oˆ ve meh ve chaw teˇ g'aˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca teh ve, ca teh ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ teh ve yehˬ oˇ teˇ yehˬ le Awˉbehˆ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi teˇ pawˆ ca k'awꞈ taˆ hk'awꞈ e ve. Oˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ taˆ hk'awꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ chi ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yawˇ maˇ veuꞈ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpa teˇ maˬ hawˆ a leh le G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, a yaꞈ pa yaꞈ te leh le G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve tiꞈ hteˇ a leh maˇ k'oˆ, cehˬ dawˆ nawˬ meuˆ shehˍ hehˆ ve awˬ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve. Chi hk'e te chiˇ mvuh leh le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ yuˬ k'oꞈ e ve k'oˆ ve. Chi hk'e te k'oꞈ e ve htaꞈ le, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo le Miˇhkaˍlaˆ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, awˬ hpawˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ taw kuiˬ maˇ shiˍ naˉ, jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ nawˬ geh lo maˇ cawˬ, nawˬ chi chi hk'e taw taw pawˆ hkehˍ leh kaˆ to chehˇ ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, yawˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ chi beuꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yawˇ yan yan ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ k'awꞈ caˉ leh pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh tuˬ yoˬ, k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ leh le awˬ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh le, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi yaˇ maˇ k'awꞈ cawˬ, yaˇ maˇ k'awꞈ paw puiˉ-oˬ k'oˆ ve le G'uiˬsha hkui piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve, ngaˬ k'a chiˇ mvuh puiˉ-a le, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma, ngaˬ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ leh ngaˬ k'a chiˇ mvuh-a k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'aˇ g'awˇ ve aˬ htoꞈ ma te puiˉ le k'o k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ le KTV k'ai k'oˆ k'o k'ai ve, karaoke k'ai k'oˆ k'o k'a ve, k'a leh oˇ hk'e k'oˆ k'o hk'a leh awˬ g'awˬ zuhˆ k'a ve le maˇ heˆ k'aꞈ le nawˬ lu ngaˬ lu k'oˆ k'o g'awˬ lu daꞈ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh mehˍ k'oˆ piˇ k'o maˇ k'a puiˉ yaꞈ taw-a k'oˆ ve le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ puiˉ-a lawˬ k'oˆ ve. Pon aˉ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ liꞈ yawˇ hui aˉ hk'aw chehˇ htaˇ k'o hk'a leh karaoke hpaw leh liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ le, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ chi awˬ hk'a leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ-a ve, leuˆ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi teˇ haꞈ pa pa maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ htehꞈ leh le bon yehˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve, bon yehˬ bon lo bon k'awꞈ lawˬ la ve teˇ hpaˍ ca cawˬ aˉ jaw. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve le maˇ te haˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ taˇ cawˬ piˇ. Leuˉ leh ngaˬ te puiˉ leh ngaˬ te ve, ngaˬ cheuˬ leh ngaˬ te ve k'oˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui veuꞈ deh-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ leh maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ piˇ k'oˆ leh le, awˬ tawꞈ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ, ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ na daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ te k'oˆ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. A shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hk'e k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ g'a ca puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'e le, yawˇ mvuhˇmiˬ aꞈ kaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve paw sha jaˇ ve hk'e k'o, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ peh jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'e le, hk'e te chehˇ chehˇ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, oˇ paˇ lo le venˇ ehˉ te ve cawˬ ve. Venˇ ehˉ oˇ ve chi aꞈ yawˇ chi awˬ heuˆ gaˇ jaˇ chi k'o, heuˆ gaˇ jaˇ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'e le ca bawˆ yuˬ k'oˆ leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hk'a peu-eˬ shawˍ chiˇ veu leh venˇ oˇ ve aꞈ ca bawˆ yuˬ tuˬ awˬ pon k'ai ve. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai leh heh puiˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hteuꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi oˇ teˇ haˉ oˇ kaꞈ g'a haˉ ve. Haˉ ve hk'e te haˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, mawꞈ teˇ mawˬ g'a mawˬ ve ceˇ. Mawꞈ k'oˆ ve chi taꞈ iˉ maˇ chehˇ le hko jaˇ. Chaw gaˇ oˇ gaˇ le, chaw pawˆ ceh oˇ pawˆ ceh hk'e te leh mawꞈ chi awˬ hk'e le, yawˇ hui jawˇmawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve iˉ mvuhˇ aꞈ caˍ ve nawˆ shiˍ teˇ hpaˍ lo le ca yuˬ caˇ la ve ceˇ k'o, ca yuˬ caˇ la leh hk'e te leh oˇ teˇ hk'aˇ lo mawꞈ teˇ hkeh chi awˬ hk'e le le, jawˇmawˇ lonˉ g'a mawˬ ve mawꞈ teˇ hkeh chi aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'o, yawˇ chi awˬ hk'e le, teˇ naꞈ htaˇ chaw pawˆ laꞈ sheh hkaˆ ve, chaw pawˆ kaꞈ hkaˆ ve hk'a biˇ yawˇ yuˬ tiꞈ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yuˬ tiꞈ a ve awˬ hk'aw lo chi awˬ nawˆ shiˍ ehˉ teˇ shehˍ laˇ, chaw pawˆ teˇ shehˍ laˇ, oˇ paˇ teˇ shehˍ laˇ ce piˇ ve oˇ ve aꞈ ceh tiˉ hkanˍ g'awˆ chehˇ ve k'o, yawˇ geh lo hk'a biˇ cawˬ ve yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh naˉ. Hk'a pa taw oˇ ce a ve aꞈ tiˉ gaˆ g'awˆ ve, chaw pawˆ kaꞈ ce a ve tiˉ gaˆ g'awˆ gaˆ g'awˆ ve oˇ hk'e tiˉ te chehˇ. Shu k'o hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu ve mawꞈ teˇ hpaˍ chi yuˬ k'ai leh caˇ leh hk'a bvuhˆ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh, ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi maˇ g'a caˇ mawˬ ce k'o, oˇ ve aꞈ ceh tiˉ gaˆ g'awˆ a k'oˆ ce a g'awˆ a k'awꞈ k'oˆ ce a g'awˆ e teˇ te chehˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ g'a ve le k'o, awˬ ngaˬ meh mawꞈ chi teˇ hkeh hk'e le hpehꞈ chehˇ lawˬ. Ngaˬ geh lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mawꞈ chi teˇ hkeh hk'a shuˍ oˇ le teˇ vuiˇ awˬ ve venˇ ehˉ oˇ chi hiˉ nehˆ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ meh ca sheˉ lai chehˇ ve lawˬ. Ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve lawˬ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi yawˇ hk'aw yawˇ jawˬ la ve ceˇ. Chi aꞈ pa taw leh maꞈ maˇ ca k'awꞈ bawˆ-e-oˬ, venˇ oˇ ve aꞈ maˇ k'awꞈ ca bawˆ yuˬ-oˬ. Yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi ve hk'a shuˍ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ te puiˉ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ k'oˆ dawˇ nyi a laˇ ve, dawˇ nyi a laˇ leh te tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi piˇ maˇ g'a-oˬ le. Chi aꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le aˬ htoꞈ maˇ cawˬ daꞈ la-o lawˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ tiˉ k'oˆ a laˇ k'o, shu awˬ pon chi a cehˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve aꞈ pa taw leh le. Jawˇmawˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te la te tawˆ la g'a ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma taˍ nehˬ daꞈ, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh yawˆ yan daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yehˇ uiˍ a lawˬ. Shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ a yehˇ uiˍ a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui yaꞈ nyi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ chi a shu le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ te laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o bon yehˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, yawˇ ceh tiˉ te piˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ ceh tiˉ te piˇ le, ngaˬ maˇ te, ngaˬ awˬ maˇ te puiˉ leh k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ cawˬ piˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ paw sha jaˇ leh yawˇ te piˇ, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ leh ngaˬ maˇ te, yawˇ awˬ hk'a leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh yawˇ tiˉ te piˇ, ngaˬ awˬ hk'a leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh teꞈ chehˇ maˇ te-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve kaꞈ maˇ te-oˬ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le yawˆ yan daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ te puiˉ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le, ngaˬ te puiˉ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyiˇ nyiˇ chi hkawꞈ k'awꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˇ peu teˇ maˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e le taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te leh a shaꞈ teꞈ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ laˇ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh piˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ piˇ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ leh yawˆ yan daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyiˇ nyiˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ veuꞈ deh k'ai-a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ na yuˬ ve nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve nawˬ geh lawˬ hkawˉ chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ co caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Gaˬ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi teˇ yaꞈ nyi teˇ shinˉ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yehˬ hoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ g'a g'a jehˇ ve g'a guiˇ toˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a te taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ naꞈ htaꞈ taˍ leh, henˇ ve jawˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ teˇ hpaˍ ve henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chehˇ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ awˬ htaiˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ sha cawˬ sha ve cawˬ piˇ, ha leh dawˇ sha ve cawˬ piˇ, nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ veuꞈ deh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyiˇ nyiˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ veuꞈ deh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ cehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpaw g'a toˇ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ geh lo k'ai leh ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ law piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ miˬ chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ jaˇ ve hk'aw le ve mvuhˇ miˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ shinˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve jehˇ caˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaꞈ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ geh lo la ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ law piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ ma hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, awˬ leh meuˇ hk'a geh teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh sheh uiˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hk'awꞈ awˬ suhˉ htaꞈ taˍ leh, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai kuiˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a teꞈ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh oˉ k'oˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh nawˬ ve liꞈ bvuhꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na shuˍ ve nawˬ geh lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ ve leh nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui ve g'aˇ yaˇ nuˇ keu ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh keu daꞈ ve hk'e awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai keu la keh hiˆ geu cawˬ kuiˬ kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ la laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ pon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui la ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ puiˉ taˍ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon caˉ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shiˍ shiˍ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon caˉ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ vuiˬ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ hpehꞈ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˇ tuˬ awˬ pon k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 270, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 270. Mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Dawˇ tuˬ dawˇ haˉ tuˬ cawˬ htaˇ,